Halo teman-teman, ini adalah taman di halaman rumah saya. Ada sedikit tumbuh-tumbuhan, sayur-sayuran. Ini adalah baru saja saya bikin. Nah, di sini yang lebih uniknya, begitu saya menanam sayur-sayuran di tempat teras halaman depan rumah, tidak menyangka ada burung bikin sarang di sini ya. Nah, ini baru 2 hari proses sarangnya. Burung sedang bikin rumah di sini. Baru 2 hari prosesnya sudah segini ya. Nah, saya pikir tadi kenapa kok lantai saya kotor. Sekalinya di atasnya ada sarang, ada burung yang sedang bikin rumah di sini ya. Nah, oleh karena itu mari kita simak video sedikit proses burung membuat sarangnya. Bagiannya kita akan simak sampai nanti tuntas ya. Oke teman-teman, demikian kita akan lanjut proses pembuatannya. Oke.